Na, lisa tayo. Ay. Hindi ka kay Lola eh. Si Lola eh. Antay na kami. Na baby ko. Hi. Hi. Ano anak? Kilala mo ba sila? Anak mo na yung anak mo? Opo. Ilang taon na yan? 3 taon po. Dito na. Mabilis lang anak, isang ikot lang to anak. Turn, puput, turn, puput, turn, puput, ganun yun? Ganun? Galing pala. nag-video mo? Oh, ayun yun, doon yung sa unahan, sabi. Turn, puput. Clean, puput. Ikot lang to. Ikot lang po kami. Very colorful. Kami. Oo. Clean, puput. Sabi. Ikot. Ikot, puput. Langot.